ini teman-teman kita akan mancing dengan teknik najur. Kali ini spot kita ini di rawa-rawa. Target ikan kali ini adalah ikan mas sama lele teman-teman. Kita pakai umpan jadi teman-teman. Ini dia teman-teman spotnya. Kita lanjut pasang mancingnya teman-teman. Kita lanjut untuk mancing selanjutnya teman-teman. Target kita adalah ikan lele teman-teman. Bismillah. Nah teman-teman, mancing semua sudah terpasang. Keesokan harinya kita pergi periseger. Ikan buruan kita adalah ikan lele teman-teman. Semoga dapat teman-teman ya. Oh, strike teman-teman. Strike.
Oh, lele. Oh. Ukuran berapa ini kira-kira di? Lumayan. Oh, Puas. Ini teman, jenis lele lokal. Tuh. Mantap. pancing ala kadarnya ini bang. Siap, Kalau siap. anak-anak sebutnya di sini di kampung ini namanya tendeng-tendeng rohieng bang. Ya. Jadi itu kan kalau anak-anak kan biasanya Awas kalau durinya. maghrib Durinya. dia senangnya pergi cari ikan gini. Awas durinya. Kalau durinya itu teman, tajam sekali teman-teman. Biasa Menggigil kita kalau Iya. ditusuk. biasa demamnya. Iya. Ya, ini dia. Lumayan ini bang. Teman-teman, hari ini kita akan cek pancing yang kita pasang kemarin. Kita isinya teman-teman. Enak pak. Oke, peralatin lah. Kita lanjut untuk pancing selanjutnya teman-teman. Duh, cek pancing selanjutnya teman-teman. Oh, strike ini teman-teman. Lumayan teman-teman. Ini dia. Tak pakai jaring supaya tidak lepas teman-teman. Lumayan. Ini dia spotnya teman-teman.